Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli maiko osiyanasiyana madera osiyanasiyana mdziko lathu la Malawi munyengo ino imene tikulira maliro a Vice President Klaus Chilima komanso anthu ena amene anakwera nawo mu ndege imene inachita ngozi akuti kuchikangawa. Landran moni amalawi nonse munthawi ino pamene tikulira tiyeni amalawi tikhale nawo limodzi akubanja onse anakufedwa kuti tilire nawo limodzi. Limpopo FM ili limodzi ndi anamfedwa onse ndipo tilire nawo mpaka kumene tikathereko kaya nafeso atipha muzalira nawo so azibale athuwo limodzi. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM, programu ya Nkhanga Zaona imene yasokoneza imene yatekesa dziko la Malawi. Popanda programu ya Nkhanga Zaona anthu akulephera kugona, ndikuti ndazikakamiza kupanga programu inali yonena kuti ichitike mmawa komano palibe chimene ndikanachita koma kupanga programu imeneyi ndikuipangira ku Mozambiki kuja ku Beira kumene Comrade Mtanyiwa ali. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM, programu icho ya Nkhanga Zaona. Akuti usi sumafuka popanda moto. Enatu analephera kuiona ndege imene inali pa mtunda wa 100 meters kulephera kuiona, koma azimayi ndi azibambo amene akhala akudusa pamalopo ali mu basi amachita kuisonya ndi chala kuti ku ndege icho iyo koma anthu amaboza abomawa osati tuine koma anthu akuperekerabe maumboni kunena kuti ifetu tinayiona, ndipo mmene tinali mbasi tayiona. Ndengati anthu amene ali mbasi akuona pamene panakwera ndegepo boma linatenga 24 hours kuti likapeze ndege, pamene anthu akamadusa pamalopo akumatha kuiona kuti ndege ichatu iyo. Nde ena akuti 24 hours kuisakasaka ndege, ndipo anthu amauzidwa kunena kuti iye musakasake uku koma tikasake uku. Anthu akudziwa chimene chikuchita ndikuti kunja kuno Mulungu alipo, atiululira zisisi, atipasa zisisi, oro anthu onse atati amangidwe apite kundende. Koma mmadziwa chani? Chikumbumtima. Munthu chimatha kumupha chikumbumtima chimatha kumpangisa munthu kukomoka, munthu kuyamba kudwala heart attack, blood pressure, munthu onoti sanayambe wadwala yapo. Chifukwa chani? Zimene wazipanga zikakhala kuti sizovomerezeka pamaso pa Mulungu. Uthenga wanga madzulo ano ndikufuna upite kwa azimayi nonse amene muli mdziko la ku Malawi. Musazalole mamunanu kumakuuzani kunena kuti ndikufuna ndikapange chakuti chimene chili choipa. Muuzeni kunena kuti bambo ayi, ngati kuli kusauka tate ntingokhala ndi umphawiwa.
chifukwa zimene zachitika mdziko la Malawi amayi awo akanakhala kuti anatenga nawo gawo kunena kuti amunanga izizi ayi izi sizikanachitika, koma chifukwa kuti azimayi kukonda ndalama ndeti machita encourage. Lero mukhoza kuona angakhale nkhope pamaliro kumene zikuyang'ana zikuchita manyazi, nkhopezo zikuyang'ana kumalo kuti asayang'ane, mmalo kuti ayang'ane mtembo wa Klaus Chilima. Muone kumene kukuoneka nkhope zikuyang'ana kumbali. Gita Conscious yayamba kuagwira thupi la Chilima likangolowa m'manda. Amalawi muona anthu kusavuka. Alinanga mawu achisimanena mawu amene achatasungira kaye sitikuanena pano. Nthawi ino tikulira imfa ya Klaus Chilima. Mukuti ino azimayi ndi azibambo munali mu basi mwaona ino ndizotani tauzana Amalawiwa. Tamvatu anthu ali mu basi koma akukwanisa kuiona ndegeyo ali mu basi. Ndiye ena satengera 24 hours kuti akaipeze ndege. Amalawi mungakhulupirire zimenezo? Uncle, msadandao na wabili malatao. Iwa kuna nga likuti yanga chibise chilungamu. Chilungamu di wote kutoka kulima wamenya kwa mkula udali la kusogolo. Because if we know everything. Ziko likuzua chili chose. Antu kuzua chili chose. Antu tulima video tumeno apedwela tumuntu. Everything. We have it. Akuna nga likuti wali jisisi. Ma contract toza mena ama basi do antu chani mnani antuena kati mumu dati ati kufere mundege mnani ati kufere mena nazipeleka kujini ndifa koma ndiana anao abasudi ndalama anasa ni ma contract mavesesa mena muziwe jisisi chimenjo amala muziwe jisisi chimenjo and if I mene yo ngozi mene yo is organized death and then I despite in kazi wake lisingamu erengere because ipadaka lipono under investigation. It's a good investigation. Akuchitika aboma achida achedwa. They are right. If an investigation report mo tsa tusho tsa video yomwe meno afera. Ndege mena terera. Ndege sina gwe. Never. Ndege mena pulisidira. Kina ichosi tsa poera adisa zaona ndipo meno zakala omboni mbaga ukoti. Ndipo fidu kupempa kuti chipali cha ATM chikwena chikale adipango deka because anthu kufosa Nigeria kufa anthu kumeneko. If people will not take care, if Malawians will not take care kufa anthu because I'm MCP in all the corners. Ndipo akupanga ligeli kuti sizimene nthawa jampula bwanyi amanga wa police. Why amanga wa police wapusa mene samina kutumiza ma video amene achedwa mwavisesa ndipo tizafoto kula gili chose kufera kuchokera kwa ifa ya Kasambala ifa ya Saulus Chilima mwavisesa antwena mudege mafa innocently sisi kwa kuza kuma ina mudege momo amaziwa mission yonse kutoka kumene kuna nyamuka ndege
nthawi imene ndege imanyamuka anthu amayita kumva chishoni kuti ndege chokapanga ngozi ndege chokapanga ngozi anthu amayita kuyankhula kumajambula video kumayankhula kumamva chisoni because mndege munali anthu ena yake mmene momo amene so amajambula mavideo mndege mwachisisi ndi kumatumiza kwa azibale yawo chifukwa amazo kuti chikufa amazo kuti akupita kukufa ndi ajati kufera aja amazo kuti akupita no don't worry MCP palibe so basi palibe chomwe ngapange. And this thing will make sure kuti even in entire campaign video mini azipaniza zosusa boma either ika pa platform izakhala campaign imene video imene and I promise ngana kufuna andisake leo and peze kuti ndili kutiko andiphe because atama ganza gali kuti ine and then I'm the one of the person I mean nimapeka my information because I'm in there I don't want to speak kuma papoza ndipweteka ndayankhula and then I don't hide. And I challenge Chakwera. Chakwera knows me. Especially Zikari Ngoma knows me. We meet and I told him, Zikari Ngoma, I told him that mister, boss man. You think you're a boss, you are a failure, and your ending is now. I told him, and I challenged him kuti andikuwezera koma ndizabweza mzoipa kwambiri ndipo kubweza kwanga zavu kupweteka ameneyo zikoma Malawi ndankwa mukwiya kwambiri. Amalawi palibe chimene chingabisike tikhoza kuopsezedwa koma palibe chimene chingabisike ma information onse amene tili nawo pali Limpopo FM tatumiza mwa azibale athu ngati ali Limpopo FM tonse tingathe azibale athu azatumiza ma information onse pa social media azangoponya mwachisawawa kuzangu kakungoponya di muvu wachiponyeponye aliyesa azingomva basi zonse zimene tazilandira sakuti akufuna kutisaka tikufuna tikuzeni kunena kuti akuti mwambo wa maliro ukangotha akazikisa chitumba cha ndrama zochuluka chonena kuti asake anyamata onse ali Limpopo komanso kuphatikiza producer wa Nkhanga Zaona ndeti kuti ma information onse amene anthu akhala akutipasira kuchoka ku polisi kuchoka ku ame nafeso tatenga tapasa azibale athu Amalawi palibe chisisi china chilichonse chiululika ndipo chizaululika ripoti lawo alipange ripoti limenelo likangotuluka ndemuona mavideo amene ataziponyedwa ndemuona ma audios amene ati aziponyedwa amene timalandira ife kuchokanso kwa anthu amene anali kumeneko Limpopo FM with Comrade Ntanywa. Amalawi chodabwisa china mukayang'anisisa pa imfa imene asilikali onse amene anali mu ndege mmene anali a chigawo chakumwera kodi ku chigawo chakumpoto ndi ku chigawo chapakati kulibe asilikali amene akanatha kukhala mu ndege imene tatiyeni tikeponso mafunso what was going on there. Amalawi chigawo chakumadzulo ndikufuna kukudziwitsani kuti IMCP atulutsa chikalata chomwe chikuonesa ngati alemba ndi A4
tikufuna chikalata chimenechi tichifotokozere bwinobwino ife ngati ari Mphopo FM titathamanga ndikuunguza ndikufufuza ndi chifukwa chake programu ya Nkhanga Zaona yafika mochedwa. Inali yonena kuti ibwere chakum'mamawa komano yalephera kufika kum'mamawa pazifukwa zina. Kwatuluka kalata imene IMCP atulusa chikalata chomwe chikuoneka ngati alemba ndi afodi. Cholinga cha kalata imeneyi akufuna kusokoneza mgwirizano umene ulipo pakati pa afodi ndi DPP. Cholinga a DPP ndi afodi akangane, ndipo mwaona afodi athamanga abwera atiuza Malawi achikana chikalata chimenechi kunena kuti siwo amene alemba. Amalawi nkhani imeneyi inaliko dzulo. Anthuwa anasonkhana ku State House kumene kunali a Richard Chimwendo, kumene kunali Maxwell Ng'ambi, director wa strategy ku State House, ndipo kunali Abraham Liwonde, ndipo kunali Ezekiel Ng'oma. Anthu amenewa ndi amene anapanga edit chikalata chimene chicha. Endi mukachiyang'anisisa chikalata chicha Malawi mupeza kuti pamene paikidwa signature yaikidwa signature kumalo olakwika osati pamene pamayenereka kuti paikidwe signature, ndipo aine yake afodi aikana. Ndendi kuti kalata imene icha anthu amene aichita forge mulandutu umene ammangira Edward Kambanji kunena kuti bwanji anatenga signature ya nsikana ucha ndikuyika pakalatapo. Abomaso nawo a Richard Chimwendo, a Maxwell Ng'ambi, Abraham Liwonde, a Ezekiel Ching'oma apanga forge ya achihana ndikuyika pa pepala. Ndicho linga chonena kuti abwerese chisokonezo kuchipani cha afodi ndi UDF ndi DPP. Mphopo FM ndi Comrade Ntanyiwa kumene ali woko panopa akuzifusa how come Limpopo yaziwa zimene tapanga. Awa a Maxwell Ng'ambi ali ndi amene wandi mwini wake wa Chigoba chomwe chimalembedwa kuti mulotwa pasamba la Facebook. Mukapita Malawi pasamba la Facebook mupeza palembedwa mulotwa. Mwini wake wa samba limene lili ndi a Maxwell Ng'ambi amene ndi director wa strategy ku State House, amene anakhala pansi ndi a Richard Chimwendo Banda, Abraham Liwonde, a Ezekiel Ching'oma amene apanga edit kalata imeneyi. Ndicho linga chonena kuti abwerese chisokonezo pakati pa afodi ndi DPP, ndipo akufuna kuwasokoneza anthu kuti anthu ayambe kumakamba za DPP, anthu asokoneze asiye kukambaso za zomwe zikuchitika kunchewu kapena zikukachitika kunchewu. Nde abwera ndi chisokonezo. MCP ikuyesesa kupanga njira ina iliyonse kuti azipulumuse pa imfa ya azibale athu 9 iwa. Koma mukuziwa chani? Mulungu sakulola. Ndikunena pano Amalawi, you cannot believe it. This is Comrade Ntanyiwa. Amalawi mukudziwa Amalawi mukudziwa kuti Limpopo FM dzulo inalengeza kunena kuti anthu aku Israeli cha atabwera anakafikira ku ofesi ya amuanga ku area 30.
mungakhulupirire kutuluka kwa audio imene ija amuwanga is not in the country. Amuwanga ndi kuyankhula pano ali ku Egypt. Ali waigula bwanji mtanyiwa, ine ndine galu pandekha. Ndikuyankhula pano amalawi amuwanga sali mu dziko la Malawi. Amuwanga atawa apita ku Egypt. Masana ano talandira uthenga kuti amuwanga ife timaona ngati atawa, koma sikunali kuthawa. Amuwanga tikunena pano ali ku Egypt, kumene akakumana ndi ma Aisraeli kuti akapitirize ndi kukambirana mamishoni awo amene analipo. Zonse amalawi tikuwuzani. Ndi Comrade Mtanyi wa chigawo cha kumadzulo, ndipo ndikunena pano achinyamata MCP masanawa anyamuka kupita ku Nchewu akuti azikagawa ma t-shirt kukonzekera mwambo wa maliro lolemba lino. Apita kukagawa ma t-shirt ndi nsalu za UTM cholinga asokoneze anthu. Akupita kukagawa zinthu zimenezi kwa achipani MCP amene aku Nchewu, kwa akudetsa, anthu akubalaka, akuzomba amene akubwera kumeneko. Kuteroko achinyamata amenewa azikagonera kubalaka ndi kumene azikakhala pokonzekera mwambo umenewo. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndikuti achinyamata MCP amene atumidwa kuti akaone situation ili bwanji anyamuka atu chikawo cha kumamawa apita atazikagawa salu. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Akuti Comrade Mtanyiwa lero sabwera waopyezedwa. Mmaona muntu wopyezedwa ino. Ndikuyankhula pano
pano usiku uno timu ya china Dalakadula Dave Malamula wizi huu anyamuka ulendo wa kunchewu akuti iwowa azipereka malipoti kwa azikuluakulu kuti kuno nyengo ili mwakuti. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Madzulo ku State House kunafika anthu folo wazigawenga zopsa kwambiri zochoka mu dziko lija la Rwanda, ndipo kunali zokambirana kumeneku. Ndipo uthenga wanga kumadzulo kuno ukupita ku chipani chija cha DPP. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM mpulumusi. Utenga wanga komanso my advice kupita ku chipani cha DPP ndionena kuti alole na president apita Mutharika akalire maliro a mwana wawo Klaus Chilima. Koma chimene ndikupempha ndichonena kuti atengereni madzi awo okumwa, ngati pali chokudya atengereni, akonzereni, ngati ndikotheka wonesesani apita Mutharika akhale ndi chitetezo chokwana, asakalole kukagwirana manja ndi munthu wina aliyense, asakalole kugundana ndi munthu wina aliyense. Ndipo popita kumeneko I wish atengeso mpando wawo umene akaukhalire. This is Comrade Ntanyiwa. Malingatu ndikuti ndi malipoti amene ife tikuwalandira kuchoka kwa azimtolankhani athu ku State House, ku polisi, ku ame, tikuti mtsogoleri wa DPP akuyeneka akhale ndi chitetezo chokwanira kupita kumaliro. Ndipo ife a Limpopo FM tikunena kuti apita Mutharika akuyeneka kupita kumaliro, akalire maliro a mwana wawo, maliro a mchimwene wawo, maliro a mnyamata wawo amene amagwira nawo ntchito. Koma chitetezo chokwana chikhalepo. Limpopo FM. Amalawi nonse konse kumene muli chigawo cha kumadzulo kuno chifukwa cha nthawi pamene ndikutuluka pa Limpopo FM ndilinso ndi nkhani zina zimene ndibwere nazo. Kodi training imene imachitika ku area 30 inali yotani, imeneyo ndikhala nayo mawa kuti Amalawi mumve zinachitika zotani. Ndipo chigawo cha kumadzulo kuno pamene ndikutuluka pa Limpopo FM Amalawi ndofuna ndikuwuzeni kunena kuti kuchikangawa kucha titanyamuka ife a Limpopo kupita ku Kamuzu International Airport, zimene tapeza maofesi a Kamuzu International Airport, tapeza kunena kuti palada ziyankhulidwe izi ena simuzimvesa, koma tikufuna amene akugwira ntchito ku airport iwo atichitire umboni. Palada imene imayenera kunena kuti mudziko mwathu muno
muli ndege yakuti kapena mwalowa ndege zakuti kapena ndege zimene zikuzungulira mziko muno ndi zakuti. Nde ife ali Mphopo FM titapita ku Kamuzu International Airport tapeza kunena kuti lada yathu ikutisonyeza ndege ina yachilendo imene inali mkatikati mwa mitambo, ndipo ndege imeneyi inali kuchikangawa, ndipo ndege imeneyi inali pamene pamagwera ndege pamanda, pamene pamatchulidwa kuti ndegeyi ikukokedwa ikupita kumanda. Pamene popo panchombopo panali ndege imene munali ma Israeli amene anayikoka ndegeyi ndi maginito kuyikokera mmwamba kena kundi kusayiponya pasi ndi kuyiphulisa. Lada yathu ngati ndikunama, inu nonse amene mukugwira ntchito ku Kamuzu International Airport, pitani mukaone lada ya ndege zimene zinali muziko mwathu, nde mupite kuchikangawa pamene pakupezeka helikopta imene yachita ngozi, pamwamba pakepo pakuoneka ndege. Mphopo FM ndi Comrade Ntanywa ndikatero sa Malawi tisiyane pompa. This is Comrade Ntanywa on Mphopo FM. Ngani ndionena kuti aboma akutaka ngomaliza kuika maliro akuyamba kusakasaka Mphopo FM.